Unay-tan kaka? Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka? Naimbag nga oras tayo amin papagayam. Shoutout kada kay amin na commenters, sharers, subscribers, ken amin listeners dito YouTube channel tayo Jor Drama Tips TV. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana pauluan. Pasagid kanaw. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Ayan ni Hector nga anak mo, isay. Apaya berbero kem ni Hector Bansyong. Parwaram ka magbagaak. Nagkarit kamutin Bansyong. Anyat basol di anak ko ayata pagpupudutam. Managpasagad day loko nga ubeng. Naitalag paspasagad tararamidin na. Sigurado, asikat ti pinasagidan na. Kananya mo ti impasagid na ako nam. Sang kadakamat na ti kalbo, kandakkel ti buksit na. Kat, apay, si kalang ayat ti kalbo kan buksitan dito'y lubong. Guilty ka mat. Wano da basol mo iti anak ko. Isu nga tapam apaspasagidan na ka. Kasta ngamin ti tao. Pagarupen na nga isu ti mapaspasagidan no amuna nga dabasol na itipada na tao. Ulitik tama nga no saan analawagkan ka, Bansyong. Denggam ana imbagta ulitik. Kasta ti tao. Pagarupen na nga iso ti mapaspasagidan no amuna nga dabasol na itipada na tao. Nawatam! Ay, awan basol ko iti anak mo. Hanggang paspasagidan nakakanayon iti Facebook. Kasano nga, Mom? Siguro manag-Facebook ka launay. Dayta, ti maganab tilaklakayan ama nag-Facebook. Uno saan, ada siguro nakaistorya king kaapadam agilte. Oo, naidatan kaka. Agtalaw ka ni ti sangok. Sakbay ama sisirapak. Kudak no sakbay ngagsip nga ti panagkitam. Unay na itang kaka. Bagbagaan ka, Noyme, kat masapol na ipangagnak. Napudot sa mo ti ulo yung naggapo itirwar tatang. Talaga napudot ti ulaw, gapo iti dadya, bakit ising? Apay manan ni Nana Ising, anya ti basol na tatang. Isakit na launay day anak na ama nagtira. Ha? Anya ti kayat yung asawon iti managtira tatang? Tirtiraan nakakanayon di anak na. In other words, pasagid kanya. Tatang, anak na magayam ti kagurayo. Apay ngin raman yun ni Nana Ising. Isakit na nga rod na Hector nga anak na ako nakmag. Natural at anak na dayjay. Uray da kayo mat. Isakit dakmat anak dak. Ay, saan? Jak isakit ka, basol na tao. So ano agbasol ka? Sigurado, ang makanggag ka kanyak, uno makaraman ka pa ikide. Unay daytan kaka. Ngam anya ka di kunayong paspasagid ni Hector kada kayo tatang. Dildilawan na ti kinakalbok kan ti kinabutsyog ka. Di nakamat na ka di tinagan nyo tatang? Saan? Ngam amoklatan, asyak ti paspasagidan na. Tatang, narigat ti tao ang managatap. Saan namot gayam adi nakamat tinagan nyo? May saka man. Nakayat akong kontra anak no may. Tauray anak ka, patapwakan ka nagloko-loko ka. Unay daytan kaka? Jak lakit ti kaya ta makisiningid kay ti dadya Hector. Unoy ti asino man nakabagyan dadya tao. Unay daytan agura tatang? Jak magustuhan ti ugali dadya Bansyong. Iso aliklikam idan, agramad ti anak na. Ha? Apay mo tinakastananang? Kano imbay dito idi kalman. Birbirukan na katabagbagaan na kakanaw. Agpupudot ngimbay ditaw Amang ano atapon na mo, nga ar-armot ni Noemi nga anak na. Sana day tatimbagana.
Anya nga ron nga nanang. Pasagid ka kano pasagid ken kuana. Anya kumamot nga iti pasagid ko kinkwana. Sa anak mo't anak isam iti paspasagid. Ti kano kinakalbo ken kinabutsyog na ti sangkadillaw mo. Ay, awan amok iti dayta nga bagbagana nanang. Isu nga ron ako nakagilte. Taamangan no adda basol na ken ka. Ada talaga basol na nanang. Kunak tumat awan mintis tinay bagak ken kuana. Anyat imbagayo kinkwana aya. Ti kunakket kastoy. No adda basol ti tao iti pada na a tao. Pagarupen na nga isot mapaspasagidan. Taam muna nga men nga da basol na iti dadya tao. Ha? Ita, kayat ko amamuan no anya tinagbasulan dadya alakay bansyong ken ka anak. Unfair dadya alakay nanang. Saan na nga ayunan ti pada na amarigrigat. Ti ayunan kan isakit na kat taibak nang. Langgo nga talaga dadya alakay. Kunam no asinaw, ngo may mangsalangan, isumagayam ti si babasol. Agsubli pa'y kumata, arabisak, iti oray la maminduang agpusipos jay ulo na. Muna letan kaka. Amo yung amin tatang, awan ti mapasamak agin nura kadapin nasagid, no awan ti maparnuay adi pagkikinnaawatan. Anyat ti kayat maasawan, noy may. No awan ti mang pasakit, awan ti masaktan. No awan ti mang sair, awan ti masair. Ket no awan ti masair, awan mo ti agpasagid, akas iti atapyo. Kaslasak ti paspasagidam Ala, ni tatang. Pasagid man ng tibagbagana. Panangilawlawag laang timbagak. Siyempre, ti tao ang masakitan, wano masair, natural nga agpungtot. Nang runa pa'y nawan basol na iti tao anang sair kenkwana. Ita, gaputan nagpungtot, atapen na meten dyan ang pasakit nga iso ti kapungtot na. Kas kada kayo tatang, atapen nyo, ada kayo ti pinasagidan ni Hector. Tangamin, ada basol yu kenkwana. Apay, basol ka, no jak kayat na dya ataaw, aparakin ka. Damagak man nga rod tatang. Apay adiyo kayat ni Hector apara kanyak. Pagan anumat nga day padam amarigrigat. Nasakit adeng ganday tatatang. Nungay mo't ibagada adidak kayat apara iti anak da, tapobre aklaeng. Anyamot nga tirik nayo. Ibagak ti kastaw. Nagado dita ti mangayat iti anak tao. Kaya nakapimpintas. Kunak Ha? Unay daytan kaka? No, kursunadam ni Noymi anak. Ibawing mo niti sa balay. Taado dita ti napipintas ken nasisingpet pay. Nanang, napintas ken nasingpet ni Noymi. Napakumbaba pay. Perfect girl apara kanyak. Adalahin na dayjay. Mabalin nga da nanang, ta mestisa. Saan na kinamistisa ti kayat ko asawan? Anya nga rod ngay nanang. Lahi ti arsaged ken dakes nga ama. Una detan kaka. Isu aja kayat. Siguradong agtartaray iti dara na ti dara ti ama ng arsaged ken bulastog. Saan mo't nanang? Saan aga po ta ina wano ama kat adama di akababalin na kat kasjay mo ti anak. Jakpat yan nakastananan. Tati anak, no dumakildan kat ma-influensya ang damutan ka nagiti nasaya at akababalin. Nga oray nagtaod da iti dakes sa pamilya. Ay saan? Jakpat yan. Ti husto, kat no nagtaod da iti dakes a pamilya, dakes damot. Saan nanang? Oray kasano ti kinadages ti may sa atao. At dalata pagbalbaliwan na no masursuruan iti nadyusan nga aramid. Kas kan ni Apostol Pablo, sigud anaranggas kan mamapatay. Ngam idinasursuruan iti nadyusan nga aramid kat nagbalbaliw. Kan adu pa iti testimonya na iti nagbalbaliw asigud adakas. Iso asaan ahusto ti bagbagayo na nang. Ano anya ti poon kat iso ti bunga. Kadipindi na ito. Nadaytan kaka. Duaday bagam, dumanon ka dito, ibansyong. Diyak kaya ti makipinpindukaw. Apay, atag tagibas si Tam, ti anak tao ang nagpintas. Nagkuna,
at tinagibasit ka. Nagatap ka manon iti palpak. Ibagbagam kanaw karagay ti tao, aliklikan ti anak mo ti anak ka. Nangagmaw, nga imbagak amis mo. Kaslakas tana, tanaan na ti ibagam iti tao. Idaanon damay. Ti danon-danon kat adda surok, wano kurang na bansyong. Oray, gamjay ka panunutan kat adda ijaya, addan ijay ti kababakas ti saom. Di mo tagibasitan ti anak ka, tasana laos akasken ka. Nauyaw ka alaklakayan, nagalas ti pulem, jak pagtatakkunan. Isuap pumanaw kan, kat di kan dumapaw dito inaladan may. Kan saan ko pagtatakkunan ti anak mo, taamangan no pimulikan ka. Awan pang binuran karagiti dadakkel ta, Noemi. Un nga rod, Hector, kababain paikit din kadagiti karuba. Kanayon da nga gapa. Isungad na panunot ko akasaya ata na mapasamak. Anya day ta, Hector. Yan ta nga agpada tamat nga danakam na, adda nagadalan na, aken adda trabaho ta, adda anta pa iti panunot, apeno agtaray ta. Ha? Unay daytan kaka? Tapno maliksyon da. Sa bagay, adamot kit di puntom. Ken limudmot nga agin inayat ta. Duamot ta natawan. Napaot unay na di apanawan ti panagayan ayat. Panawanan tapno agsimpatan noy may. Unay na ta. Ada ka manan. Saan ayang imbagak mo ta na jakon kayat ang makita ti aniniwan mo? Parwaram di anak mo. Ken irwaryo di anak kaw ngayon taray na Hector. Anya, nasum ka talaga iti atap. Managatap ka talaga. Awan dito iti anak mo, awan mo dito iti anak ko. Anda na kay baga, ngayon taray na Hector ni Noymay nga anak kaw. Saan mo gaya manakita? Managatap ka talaga. Irwar mo ti anak ko kung naklangarunan. Nagdakis ka talaga. Irwar mo kit din di anak kaw. Tano saan? Idarom ko di anak mo iti kidnapping ken harassment. Anya, unay daytan kaka. Talaga nga awanan di anak ko. Isa pa nga asim bansyong tatulungan na kamang sapul ken kwa na. Saan nak ngamin nga apapaan tapno makapagtinulong ta amang birok kadakwana. Kasanuta ngay ang masarakan ida. Adda binilin jay anak kaw. Ano ag limpyo ta kano adwa ket agparangdan. Sa anak mo na makisubsubangken ka? Malasige. Ta ibagak kadakwada. Anak ikinaawatan kan kanyak. Saan lasyak ti ibagam anak ikinawatan? Duata, anak kinawatan para iti pagsayatan dagiti anak ta. So ano isot ko lang? Ag pride ka pa yung mulagamin. Saan nakapagsawan ni ti kasta? Si papakumbaba nga masidugken ka. Saan ka ngagpanakal? Ta babae di anak mo, idinto talalaki kanyak. Apayakas tati bagpagam. Kanurugyan na mo ta napasakitan. Nasintir kan tumat. Sika ati sinter. Kaya't mo ka di masulbar ti amay, may papan ka na giti anak ka. Talaga mo ta kayat ka. Mulagaya. Adupay lang amin na saom. Mala, agsagana kan, tamapantay, ayan dagiti anak ta. Nahustuan kami mo iti edad, nanang, tatang. Isa nagkalaysa kami na akan nindoy may iti huwes. Kat addan apo ko yaw. Ha, ay kasta ka day, ayan na iti apok. Ayan tay apok. Kaya't ko ang makita kin maarakaw. Ay, syaktin mo na, iso syakto mo nang umarakop. Ay, nanang, tatang. Aging ka di ita, kat kastayo pa'y laeng. Kung man no nagsinaya at kayon, iso nga imbagamin ti ayan mi. Tanong saan, kay kayat milaengan ti saanen apulos nga agpakita pa'y kada kayo. Ay, saan mo ta kasta, anak ko? Ay, dispensaren na kun anak. Urisak, dispensaren na kumatsain. Naragragsak paglang ti amin, no adda ayat kan kinaawatan. Ngamin, may sa tayon a pamilya. Awan na nga to, awan na baba. Agpapada. Awan na tantanok. Ngam,
Adda respeto ti tunggal maysa. Kauamat. Wag, hustaw ni abalayan. Ngala, manipod ita, sang-sang kamay sa tayawn. Ipakita tayo ti ayat, ragsak, ken kinaawatan. Tapno daytan tayo ti mamulatan ti apume, uno na ti anak yaw. Ay unay daytan kaka. Agyaman at nanang, tatang. Ala, celebraran tayo nga rodon dito apa nagkikinaawatan. Unay daytan kaka. Wen gagayem, ikatan ti kinamanagatap, kinapanakkel, kinasintir, ken aminan ang negatibo abambanag ken pampanunot. Tapno naragsak ti amin. Litan gagayem, tinaggibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Pasagid ka na. Dito'y drama tayo. Unay netan kaka. Agyaman kami itin ka ay panang tarabay.